Bak. Biliyor amcaya. Yaramaz kedi bu. Babam Yaramaz kedi. yakamadı. Amcamın yapmasını bekliyor. Ya sen de beni illa ki beceremedi falan. Ne oluyor yani Mehmet? Hayırdır? Ben beceremedim. Beceremedin ama. Becerememem benim için önemli. Niçin öyle? Hatta geçiyor. Dala geçiyor. Dalga geçiyorsun. Bu da dalga geçiyor, bu da Niye babadan dalga geçiyorsunuz? fare. Çünkü bize Fare. yiyecek Fare. alıyor. He. Eşek de bir fare. Nasıl konuşuyor bu ya? Nasıl konuşuyorsun ya? Takdir aldım. Bana bir dönerini söyleme. İki dönerde bir dönerini bir söyledi. döneri kaldı. Tam bir döner daha söyleyeceğim gittiğimden. Kurtuluruz senden birinde. Ne döneri bu? Takdir aldım. Takdir aldı, iki Takdir döner alacağız. Tamam adam haklı aksın. Bir döner. Düşmelerden bitti. Ama ayran vermedi. Ayran yapacağız. Allah Hadi ayağımda görüşürüz. dibiydi. Satın mı? Ayağım Demek şeyi dibi köre kayı. uçuyor.